Bore da, Will Troughton ydw i, curadur ffotograffiaeth yn y Llyfrgell Genedlaethol Cymru yn Aberystwyth. Dwi'n mynd i siarad i chi heddi am rhai o casgliadau sydd gyda ni sy'n dangos Cymru i gyd neu rhan fawr o Gymru. Dwi'n mynd i dechrau gyda Jeff Charles, y casgliad mwyaf sydd gyda ni gan un person. Roedd Jeff Charles wedi hyfforddi fel newyddiadur a wedyn newid i ffotograffydd yn y 30au ac y 40au. So mae gen i llun fan hyn o awyren Almaeneg sydd wedi dod lawr yn 1941 yn ardal Dinas Mawddwy. Mae gen i llun fan hyn tu mewn tŷ fferm. Roedd Jeff yn gwneud stori am amaethyddaeth ar yr un fferm a wedyn maen nhw'n gofyn i'n Jeff os maen nhw'n cael paned. So mae'n mynd mewn i'r tŷ fferm a roedd y wraig yn rhoi bara ceirch a menyn a jam a welodd Jeff mae popeth wedi cael ei wneud ar y fferm, dim byd sydd wedi cael ei prynu mewn. A dyma'r un o'r hoff lluniau fi yn casgliad Jeff Charles yn dangos y posman olaf i defnyddio ceffyl. Roedd e'n mynd o gwmpas yr ardal Tregaron a Abergwesin ar ben ei ceffyl a dyma'r llun hyfryd o y posmon yn dod gyda llythyrau i un o'r ffermydd yn ardal Abergwesin. Dyma llun arall ar gyfer amaethyddaeth. Mae'r bechgyn yma yn byw yn y llofft stabal, uwch ben y stabal, a chi'n gallu gweld mae'n edrych ddim yn cyfforddus iawn. Chi'n gallu gweld ei dillad yn hongi yn lan. Ti'n gallu gweld dal tipyn bach o eira ar ei sgidiau. Mae hwn wedi cael ei tynnu yn mis Ionawr ar fferm yn Sir Fôn. Roedd Jeff Charles yn mynd i bron â pob Eisteddfod Genedlaethol a dyma llun o'r Eisteddfod Genedlaethol 1946 a dyna Crwyth yn siarad i'r tywysoges Elizabeth, sef wrth gwrs brenhines presennol. Roedd Jeff Charles yn hoff iawn o rheilffyrdd hefyd a mae lot o lluniau o rheilffyrdd dros Gymru yn y casgliad. Roedd Jeff yn ymddeol yn y diwedd y 70au ond yn cario ymlaen i wneud tipyn bach o gwaith ar ei hunan fel arfer yn gwneud storiau amaethyddol. Wedyn, wedi rhoi ei casgliad o dros 100,000 o nigyddion i'r Llyfrgell a wedi dod i'r Llyfrgell i helpu catalogio nhw. Mae bron i gyd nawr wedi cael ei digidio ac mae'n gael ar safle we y Llyfrgell. Roedd John Thomas yn ffotograffydd arall sydd wedi teithio dros Cymru bron i gyd. Mae wedi tynnu lot o lluniau o pregethwyr a i ni mae'n edrych yn falle'n tipyn bach yn od i tynnu y holl lluniau o pregethwyr, ond yn yr 1970au, 1980au, roedd papurau newydd yn bryn, does dim teledu, does dim radio, does dim cinema. So mae pobl yn dibynnu ar y pregethwyr, maen nhw'n clywed pob dydd Sul i clywed am y byd tu allan o Gymru ac i helpu nhw yn meddwl am pethau crefyddol neu am beth arall sy'n digwydd yn y byd. So mae pobl yn casglu y lluniau o'r pregethwyr maen nhw'n hoffi. Hefyd, mae wedi tynnu lot o lluniau topograffig sef o lleoedd dros Cymru. Mae enghreifftiau yn cynnwys Aberdyfi fan hyn gyda'r llongau ar bwys y cei ac y pobl yn gweithio ar y llongau. Llandysul yn yr eira. Ac hefyd y tŷ bach fan hyn. A os ydych chi'n edrych yn ofalus ar y arwydd, mae'n tafarn oedd ond tafarn bach iawn. Hefyd, roedd yn tynnu lluniau pobl wrth ei waith a roedd yn wastad yn mynd tua canol dydd a yn dweud oherwydd mae'r golau yn well i tynnu lluniau. Hefyd, os mae'n mynd i tynnu lluniau o pobl wrth ei waith, mae eisiau bod yn siŵr mae'n tynnu lluniau yn ei awr ginio, nid pan maen nhw'n fod yn gweithio. A dyma enghraifft o pobl wrth ei waith yn tu allan y swyddfa post yn Letterston. Mae'r enw Francis Frith yn gyfarwydd iawn i pobl gyda diddordeb mewn hyn ffotograffau. Ni'n lwcus iawn i cael tua 20,000 o lluniau gan Francis Frith yn y casgliad yn y Llyfrgell. Mae 2 cyfres, un yn dyddio o'r 1980au hyd at yr 1930au. A wedyn mae cyfres arall o'r 1950au a mynd i'r dechrau yr 1960au. Dyma enghreifftiau o hen lluniau o Abergele,
A ni'n gallu edrych ar y rhif a ni'n gwybod maen nhw'n dod o'r 1890au. Mae gen i rhestr o pa llun sydd wedi cael ei tynnu mewn pa blwyddyn. Chi'n gallu gweld strydoedd Abergele a wedyn dyma rhai lluniau o'r ail cyfres yn dangos Abergele yn yr 1950au. Y ffotograffydd olaf dwi eisiau siarad am heddi yw Dai Evans, sef y dyn surreal. Mae'n tynnu lluniau tipyn bach yn wahanol. Dyma enghraifft. Chi'n gallu gweithio allan beth yw'r teitl. Os dydych chi ddim cweit yn siŵr, Saved by Van Gogh. A dyma enghreifftiau eraill o'i waith. Chill Out Chamber. Whitewash. A Rockfall. Mae gen i tua 70 o printiau greiddiol Dai Evans a maen nhw'n rhoi golwg hollol wahanol am ffotograffiaeth.